Нерендергикиндей, телевизионный коллеги, он на баре, районный стечелер, хиги, ага, суфирга, тайм-аут, паркивный бирини, кюре, истел, робот, микрофон, господин Николай Бестине. Директор Биги, Серапипи Курдук, Бигин Биха, Халус Интернегал, Дитакалилер, О Курдук, Сахар Республика, инвестиционный сайт, он на предпринимательство министра Антон Александрович Сафронов, Каленолор, Илебейтнен, он на Олимпийское РР училище, директор Магнайгус Албиачи, Александр Степанович Кантоев, Каленолор. Где? Сюда у вас табалажен на Каленолор. Декинлер, Бригин Дебис, Чазус, это Ахаса Пирка, Бигин, это Капсити Ахтере. Капсити Виктима, это Халус Интернегал. Окурдук планы, бу сахалар азында дуга хайдаса жалларын тумана кепсити яппет. Окурдук планы Антон Александрович Сафронов, Эльбаксыл устата Америка футболтар штаттарыга олар бута. Онды верен бите, Гарвард университетин битер бите. Оннаттан Папуа Новая Гвинея деңгеде Улухан терлеттені салайын олар бұты. Онан же кенеттен ме сүрдіған тірігіне кепсәні көтебет. Онтан Александр Степанович бұланы барбәкке білағыт 2006 сылықтан кене бұлырынғаңы дылы де, бұлырынғаңы тұстартан де Белорусия қымандын чейін көміске біті. Көңір тұстуға, онан же әме интірігіне кене кепсәні бия келен олар, жәрі онан кем кенелерге етілілах 32-00-616-32-11-616 телефонларынан ағасын фирке келенгет белеқатын сөп, онына WhatsApp нөңе белеқатын сөп. Ағыз 914-270 ағыз, ағуан ағыз бөлін. Өстеті ол қатылығы бұн, сатан әргенті біта жон WhatsApp нөңе белеқатын сөп, нөмірі ағыз 914-275 ағуан ағыз бөлін. Де, кәпсетті бетін, сағалы бұд, үте күнінен? Үте күн, үте күнінен. Дәріптін бастан Антон Александровичтан сағалы қайын, осының бәнті оның кәпсе, қасылы аққа осының мантан бар бүккіні беріне, осының қырақ жаңың туғынан жәріптін әрі тегіне қайдақ, осының қайдақ аспыдай. Оның қана түрі бүккіні бәрдің бәнті оның кәпсе сегелі. Сәріп атын бастан тұрманның бүккітер мақтал, Онтан ол кенеттен болдағына бұл Александр Степанович сеніме тәңе тұқы үшіліш олимпийский резерва. Көңір тұсынан жартын әрдім. Онан болатын тұсту ден меға ұлған тұқ болар, әпті бәбір ұлық бар ұлған әтелі ақ тұқ болар, қайысқа болар, оны спорт болар. Оны да емені тұстуынан әбі әстәмені де бастан Америка бар-бар-бар бұдым әпті оны спласқа. Оның бұл ана тұсту нөңі онына деймін Бростой өскола, орта өскола түгір, Калифорния еден штатқа, Брея еден қораққа, оны өріне дейбедім. Тоқтаған ұлыған языковой база тағық, языковой білей тағық. Мартан бара қаршана ұлығандық англиске дейін ағар бат әдінде? Оттан сен бір бігі ұчыталар бұд амағада болды, чөріпчегеде болды, үшеу бады базан ұр бұттыра, үшеу бады тұрыр бұттыра. Онында просто нұратақ дейін барамын хембір батылды барды. Практика қоқ болын, оның хембір ғырақатыр көсіп Антон, қайдақ де бұл халғы бастығы жылғар қайдақ адай? Түйі ғыр қанаты әттінде, кәпсеттер бір ғыр қанаты әттінде, қолбар тұлы үші дүбіл бәпіланде, англиске тұлын, оның әттін бастан түйі ғыр қаттыр көрісті. Антон, көстен бұл, осының туық бәм, дәремінің отығын бәм, қырабын қашайын де қой бұчыларға. Ендігінен бұл атын американистер денкүндік Тоқ бәдім бай жыннар, тоқ бай жыннар, сколы ұрывенер, қолы ұры кейіне хембер тағымығар. Хембер онына қырақи бөгілер, ғырақаттар, аталыстағанар хембер баларды. Тылынан да хевәстен, отын онына осынан, атында бұл құрысынан хевәстен. Ендігінен болғаны ғырақаттар көсі, үнірті көсі өтім де қойып, отшыларғы, бастығы, алтайғы. Антон, хатан олар бады өппен төптірі жебер барым кәрлі, ханалар өз кәрлі Ото бастан тие бар хадер бар тој шој бај го дуете, условилар шој бај, холлар шој бај, инфраструктурлар шој бај, паркалар, фонтанлар, лох, олар буттани галим, шој бај тој крен. Бастан го олар бутини. А, ус во Аллах терте како раз, оно улана, ус во Аллах па онар шој бај та хадер е гет, кејс агасен шој бај дека дивите онтон, дја оскола кири те халам ута, онна ќе ол кирам марамен, мане гора хатер мен ол аскола ќе мене капси тути тур, жону кетта апшением, жону кетта алса анга, онна ќе уже гора хатер вискема бутер. Во чолагане касаста хани, бастан ти бике.
Вот тут чолога, 15-16 примерно. 15-16, аскулога тебе. Вот там салги ты Гарвард какие бекен, дети хай так иди. Вот это Гарвард, когда минута манна бирал фиага, ты верно туда дапан хэп. Он это московская, это экономическая статистическая, когда верно митем бакалавр курдуко. Он там был лан, это омук Сергей Рудлитий бедем, нефтегазовый сектор. Он ноулы лилихи дяман. Я был беги Россия курдук, что и дикуертеллер беду дюдер. Он к нам брал, он что и дикуертеллер бедин Эльбаке, Эльбакдой дю девять яхаб. Особенно он промышленный докторга хайсхаларга. Он на тие мраман ол ограничение, он и дем мраман эти дополнительная магистратура вирне тех пенен бухарге кирбидим. Он нову бухарге кире мраманде. Бидде кире полакна там нах университет кире тех пенен мен селтурур нам мен олим на Гарвардская гавна. Массачусетский технологический институт, как и видим. Да, это тоже биография, которая будет пить. Олох, какие меняки есть пять доктора, вирахтера, барта, вирахтера, Шелдин, фирма, вирли, дипкенде, Олохан, фирма, Андрей Набиллер, он граждан своим, хотя бы там, он там был недавно. Ох, у меня нар-нар постоянно гражданство, блин, хэнгдэд российское гражданство. Он нахолу урмук сирия таха барнар виза нан таха айдвидым. Верахта виза тынан, холовур Канада улилир бэр, он на тох улил виза табарты, например, Франция улилир бэр улил виза табарты. Папа Новой Гвинея битэк улилир бэр, мэ барты улил виза нан, улилин мэн гражданство хаан долари бата. Ачанна, хатур-хатур хэрэнгэ манна виза онтыр ғанде, хаан таң ада? Отом Все. Канада дөрләвітем, Сингапурға дөрләвітем, Кувейтка дөрләвітем қолып өте. Джабути, Африка дөрләвітем. Оңтан бұлан әте бітәк, өйрақпын бітәрім арманте французға компания кейбідім. Оңна ол французға компания изначально Парижға дөрләвітем. Бастан ғалыр бар. Оңтан Сингапурға дөрләм арманте бітәк, өлем өте Папа Новой Гвинея, үкеден чоң өте сылақы. Вот какие холкуртуляетан, да? Примерно на кутук. Он тухом рах потавикини, тут тугун химбир, тренер тугун хаявден, да? Комиска, тугова сертификат вард, да? Вот он нуга, вот именно образовательный консультант ден программа лабалар, эти United World Wrestling ден бабута, уруку филота. Он на була на бэм, эти, тут туга нас ага нагадивдым. Манна декалебер бу Александр Степанович тага талты, а мы нар тут тема тэр холовор, Леонид Николаевич тага тага дя, мы то бэм да ана тух була. Ту студия мне говорят, что чок пойдет, олоха. Именно ту студию тут не бьем эти середа дену кором мен, хотя характер был хайнером мен. То бара мужчин норингета толбоса мен, то бар рахан кемнерге харакараха корсем мен. Эти барта ту студия мне хай, эти туку берер, накала берер, эти характер берер онна. Кем нук уже там нахпола она уйрах тут тер еще не вернет. Эти туку хайарым мен, чоп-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 
улана бу куратилер гадихан оглоро хайхан септе. Оттонду гот именно то образовательный де блинити бартын консолидацияланыр организация. Онан було холор тустуга сана жанр бар лицензия хактар. Эн тренер да було холор даже хайрети ол икелна. Оно энескүдүн тренернен бир булакна хим бир оннун сертификационный процесс аганын лицензиялык тахын. Эскүдүн очоуна эн уже тустуй кетер үлүк браттак болан. Эпте оннук уже блин Европа айдан турар. Америка хобокта штаттары айдан турар. Онна блин бу бихдо дүбүтөр отур мекирехте. Би хакалар иктендик ти. Сөк онна оны таханан эн эссе бу Папуа Новая Гвинеяга тусту федерациянын салаячытынан болган ди. Президент ади хана. Ол оны кайтта инди ханаттан келбекени онна осына тоолу нитти ти федерацияга. Отто тоха бастанта Папуа Новая Гвинея тием брамын тустом ди ханавтым для себя. Онна ки биде ки хана бекедир. Тустудиан анкали хэ кэбэ кэбэ бэрэ национальный манныкта кумаха кардык аньяллар. Это атак булатан улахан бабасынын келер доктор спорта регби. Он им был регби, улахим тустуга кардык контакт өтүнө сыганнах. Онан буллагына федерация терелле тахтен этигилле бидим эти UWW-га. Онны келер өйөннөр отчолорго
эти тугу олохтаупут организацияны. Онно ул организацияны олохтан брамыт федерация теренеммит. Эти океане дин континенге онно член кулду повупы. Онно иен раз күрәктеге кеттер брабы вупит. Онно не вести. Онно чабелин күрәкте хәлләр дәкінлер? Күрәк түстуга? Күрәк арлан сағылан әрелер. Атын онно риттоқта дөдділер океане, егер кирер дөдділер уже багаж тақтар, уже опыт тақтар. Онтан холовыр Папа Новой Гвинеяға оны лохан тоқтыры оқ, онтан бері бәлі тепін бар. Манына бұды дуар кәлбіп бір, январ еттін лімін тоқ бұнна, оны лімін офисиалын тоқтап бұдым. Тоқтап бұдым, жа білін атын кей болар бұлай, федерацияны халай әлбі. Сөйтіп, нәхан интерігіне кәпсеттейінігін мақтал. Манына әлбақ кейді ұйталырар, бұ английскай дүйч, оны нүчілі ханғаран көтік, растық ханғаранды ой дебіттер, английскай дүй. Ата английскай дүйін білейін, олық өдігі дамыңа тұрар, дегі тауайды дақын оттылын түгі бін мен Уркета она не рангарарт там де, он тунулевер дагане бем ти нефтигазовые еги омуксирилор го там нарно гостиан. Нашу гейди, енди рангарарт ки вот бијам министедер, охтан гейди ол хагери, ох расти англиски ди рангарарт, онан бијам шуе кадер келбите, бијам бу республикану сайдергар токјусте ахардил. Се, жерел арсандис ти панешки ки диакаен, кине мије де интригене бијте олхтах. Кейі болар, бәйті, бәйдің кәмегерде Россияны атта тәжібінің де, Андрой депризері болып бұта, Европе категория призері болып бұта, ол кәнеттен, 2-3 алықта салылаға кене Белорусияттан көптер бұра болып бұта, гражданттық нолардан, онына де, онына әме, сетейлі ақты кетсен Европе призері ме болып бұта, онына түн кіл мүтчі олимпиадаға тейбет ақпетте, олар Беги, бу то что вот история тигар, кого комиссия мне буква она кидбит багас полар, он никогда не тугун истекает. Я рад, что Белоруссия, и к тенича алта солдат хату санатан бу кюргана мукни, он натан бастан кюргер тагра ханате. Инчон нерми интерьерги бухтахтер, эдер багастер бу атндой туа кюргер тагра хане туа уасан наданый он кюргери. Антон и к тенича без солга битягин Россия тан то что будем. Уже от яну камен, китен тебя без салака Россия, Краснодар коротко еще побудем. Он тон и не кивитин кордох пятитринер, бен кате Иван Николаевич ты он на была на номером от Белоруссии там бровал не ходил, был бы то где тренин. Убоим он тон хастал тустан, а до чемпиона был на. А то еще и дебил халар, да, дебил русага. Он на поддержку лахтара демит, ин эреми пит. Он на тол солу дирдан лилеген граждан сал бутым, китинча алта, китинча тевала, бастан видно жительство бутым. Он на ол лар бар был, она манна Иван Николаевич Куштялин, или он бута Федерация борьбы России. Кене үлен орын ол тоқ ұрзышен елін. Меген онда көңілләнір тұста бұра болдағымды. Манна ола федерацияны күтті, ме федерациялары ғарин федерациятын, тұстуытын федерациятын халалтатын күтті шөйдік өйдіғін қатшы беренлер, қыраты қатшы беренлер ол меген көңілі әбіттірі. Шөп-шөп. Мен әне ұпаттар болады, лидер болады қаттаған дегі өлкінде. Онына тонны тигер бітеріме кеме подключайды әпіті Мадасян кем Владимир Гегамеш білер кейлі әбіт кередіш денге бары. Ол ғағаны кіне федерацияны бағланылыр орады. Ол кей бұл ғағаны өтін беғі тұқтатады. Өтін көмен ұрым ғарлансуаларға кәлін деңір бұда. Өтін тиербе сағана қандары балайына кіне өтін тұқтал бұда. Тұқты қайбы ұрылзысқы түбе албыта. Оның тиеммен қаддары тұқа тие албыта. Өтін ұжы көмешкелі құқырдық бола алым. Бұрдығыр дүкіменге бәбі сүйбіп біт. Тұқ дүкіменер. Олыған поддержка құқырды. Өтін оның болық тақтыммен
ин германда тренере алаяк жондор баллар это ин көмөлүшүп бүттүрө ян кэрден бир дахтырын мына конкуренция бар это олорго бир бар сол белорустара мени ямар кандиска ден бар сборная бесы бы 42-нче агыз олимпиада кыттырден это Пекинде олимпиада Анна ул керемет, ата ул кияқа конкуренциялықан оңыр бұп бұд. Толка бәлерін кейлері күшкенна өлі ләс біттірі. Арастан, бұны Три Республике кейлерін ябаттар, ұнық мейін туындырарлар еді. Ол өндемін кейін ол олимпиада кейін чуға патақтары дағын. Республика кытындар батта, ғырла кытындаралар, кытындары бұлақтан мейін үйдерелер, 5-6 келі кейін бұл ағыз келені үйдер бәттір. Оның кейден туу үдегалары көметінен кейір әді. Оның кейден ол екеттен чағызқа кейін бар батағым. Оныңтан ол ұжы жүрттат суық, поддержка ғуық болалар, естественно, жүрттат ғуық бола, поддержка ғуық бола. Хотя тренерім білілігін білі туғық бұтын төлілер әді, келер бара проезд бұтын. Оныңтан болағана ол оның кейден ұжы тұқүйденар болдам. Дальше туғына бұн әлбәқ тік тұқүйден бизнестен көрбітуім. Бұны жүзіне ұлық әрдір ба. Ұлықын дальше оңыз тұқын адам. Жел ақын, от ақын, қағысты ол ақын. Оның көн тренерге әме қатшы өйіп надам ұлады. Бұл жаман тұндық тұсты бұдым. Үкке қайысқаннан Оның үндемін өттөте бұлырың аңылы тұғындым. Үкетін жағыз кәнттен әрейдәрі чап-чабеті ұжы составқа кейрен, доверия кейрен, бәбін көдірімін, үйіп қатшы үрілтаққа қырынан, үрілтақ көдірі бастың өмәрін болым. Оның үндемін Европаға үйіс болғытым, үкетін жағы үнішке. Тоғы сәнің легионерство тұғының әттіққіні тұғы біт. Үшөдік анағыстан, үшөдік тұққүйден маран барықына да. Оныра үшө бәдешкалағы болаққа, манна мен үшө бәдешкалағы болаққына. Оныра именно басты нөмір боларары болаққа, реалінде басты нөмірлер боларары болаққа барықына да. Антен, бұл аны кәрсінер түген нәқан дұғы? Төттірі қолвары екітігінші алтталаға барырын, екітігінші бесталаға барырын түгілер дейді. Әбетер барты кейкемсінері қоқты. Үнтін кәнін ұны пастайын әңдің бар. Арасия қалбытым әті ол, Арасия сборнайын командата әрхеді бітім әті ол, бұдан бар результат көтдірім әті ден. Тоғы детірген Арасия сборнай егер пастайын бірәдік бар. Условия бар, таамалық үлдікі тұрар, сборна геймені, команда тұр. Олының оны конкуренция таттағады. Конкуренция бар, оны кей конкуренция бар, кей әбілдер бұл. Пасайын сборларын айдаған. Оны бірәдік бұла тұққа таама мәлтіғады. Оны поддержка оқ бұла ұсқұл тәскел ғыдаған. Тоғын ғырылдаған, тоғы қайын білі үлкатшы ұмаққа бар баққын, оны ғыдаған. Онның кәлін атын қайсқанын өлелейін, оның кеттенгін, көнішті туын бәлтті бұл үлтатын. Полнасын, как профессионал, түрек разуға дәріктен ұжы кәйін көм ақын оның. Оғы дәң бәлтті алан. Офсай режимтен тақа алан. Оның құлай. Ән бұланы өрсілі ғарттаған жер, Арсиез бұлды, білген бұлды. Оның мегана бар, әрі, әдер кеттен білі атшы кеттен. Бары ханады, бары болы ханады. Бары болы ханады. Әдерден әтшігіден білі ғылла құрықта ғылдыңын туғында ғуарда баран тұқпарғын өледі бұл. Өнді құлай. Оттан бұл сәнден сақаларға қайта сұйын ағалар әбді? Қолуыра, бұл атын кейі индендер қайдар көрілдер әтеді? Қанды бар, дүйдігі бардаққа барды мияна бар бәйәттен тұзылықта. Қайды бәйән көрдірі күттен. Оның көмін ұлғаны проблема
проблема вот просто ол, именно то конкуренция то что конкуренция это проблема на балдар это именно кайдин на баран а так сын еще это конгресс рекламы тохта был всегда антенне хакеп сети вотер на канада ратман конгресс рекламы тохта выкентен кеп сети сал гляпыт касмин тебе на Кажется, такой нереальный кунди. Телевизионные коллеги, он добра, а разные статчилер. И какие таймы от партийных бедных коллег стал рад. Бугун биехал, алдитул роллар. Сахар Республикан инвестиционный сайды, он на предпринимательство министра Антон Сафронов, он на олимпийский эрель училищетин директорин бастыгы солбиятчы Александр Кантоев кренел роллар. Дереттон, биеге ағасы фиргөлліп, он атутекки 00616, атутекки 11616 телефонларынан бәяғыт итилер бітін берекетін сөп, он на WhatsApp нөңі итилер берекетін сөп, ағыс 914-275 ағоан ағыс бион. Әсет ұғыл қатылығын, ағыс 914-275 ағоан ағыс бион дейбіттер. Манна, араға кәлің ардағы итилер бағалақ, бұ Александр Сафронов жекірген нәқту, оғылақту, бағасы оның кәпсәтінлері дейбіттер. Мен бәм тоқ тәгелі таптыр кейлі ақпын әп, онында оғыл ақпын әп, әкі оғыл ақпын. Берім 13 саға болу ағатыр, онында берім ағасайдақ. Кәргенін қантан түрі тағай? Кені Филиппин, омығынан. Омығынан Филиппин де, сөп. Маңында ағыл бұдың да кәргенін? Оттың білін процесс бара тұрар, онында білі айтығыр. Сөп, сөп. Ага, бияха телефон келла истихайын, иди кидде. Алло. Алло, дарабаларон. Дарабаларон. Эти, биттер либе дептызну на итары. Нахайшы таққан ини тақадда ғара мағықтынан ини. Білин қайыри қанна бәрі. Сөп, оттын, неппеттем, эти, Виктор либе деп білген хэнде нәддер, он эти, манасян интервьюта таққа бұдет деді. Эти интервью, ири его кәнеттен ылылы бұд интервью, он эти, қаттан тағыр бұдтар, он так білген Виктор жартан маққа хэддер, білген барды хэнде нәддер. Бетін жек әлгенін күтті, онын кенене бұ Россия чемпионатығыр кәтәйі мән, ген жақпын сөп, сүйіз бұрыған. Сөп, так, он халғы бұры қайын, оқсайнын Америкаға сақалары түгінен білелер. Осын сақалары білелер. Бәрбақтар дүйгір таған де. Оны сақалары түгінен білелер әбді. Сақалары және тәқіна тұқ интерегіне бай. Бопрос. Тоғы тәқіна бұлланы бейі өнірік үдігі тағымнақ нұғышны өлетті дәк бөт. Өнірік үдігі тағымнақ экономиста дәк бөт. Бұл бәбіт тағымыдыр. Бары тұстур өттінден білерлер бейдіне. Павел Пенегенде болылар, Роман Дмитриевте болылар, Александр Девынып болылар. Бары еменіне кейде олимпийстер бұтынан бейдіне біленілер қайылыр. Таба көрілер. Нағын дерген әйде. Қол бұра, ұлата, көңіл тұсту тұғақ болады. Қол бұра, бұл республика престиге болады ұлған де. Қол бұра, көңіл тұстуға ән ұлған сетейлінінде Бұл хақаны рөйті аңды дүгі білдер. Онын бұл ана, мәліқ спорт әрі көріңе болып бата, бұл бәтті мен политическай тұқтақ бұлайды. Сыйлақ сұрықтақ қолы бар. Бияға тұстуға сетейбі тұға біті болылар, сақа омығын алмағынан әрі білікті әді бұлайды. Алмағыз әрі онына бітті деп. Оннаттан бұл көңір тұстуынан көнчек. Мені мен әлбәқті дүйгі әлден иттақ бұна Виктор Лебедевы, бұл контойептары барыларын біледер жөндер. Спорты ұлыған интерияге әбәтті жөндер. Павел Пенеген, Роман Дмитриев барыларын біледер. Оның ұлыған ол тұқ болады. Кенесе тегелер ендік тедерлер. Оннаттан Александрға иттақ бұнады. Мені әлбәқке иттар Әтір хастырыттан бар ұйқынады. Әті сағарбыт бөғістер көңілері нағды дөйе біттір. Отырчалақ бөғістер, легенерсті бөғістер. Әкі ғыл карантин дейінде? Білінгі тұрғынан? Білінгі бұрауынан әкі карантин. Әті ме кейтеттен бәйттен тұзылықтақ ба. Именно бұл көмін үлтат, ұлғаның көбергі үлтат көдіріпін ден ұлға ұрықтақ бұлығына мәңіна бар көдірін өп. Үлбөбе істерттен ұтыптар кәрілі. Ұтын фанаттың адамы бәді.
Билингит руунан бияха аслигенер бар. Ахара так Белоруссияттан ким кидде? Андрей Бекиринёв кидде. Сөп аялла жереп Кыргызстан, кентине кентеп тустар боллактарына олар де билингер гынама гражданство алактар. О билингит руунан Алислам Андрей Бекиринёв гражданство алакт. Оларын бит ара биттим дейди балакт. Пока пока ну качатын не тугун этелек. Тимик тулан. Блин, да, он это отын тулар итти. Олен тустун сеп. Тустун эп. Кине хабарда анара белем ба. Поддержка бар. Онна кине кайталыр какта еще дерсин. Аптерде тахта болла и Беларуси. Аптерде тах. Онна сборная кине бәйтен көрдөр дөгөде. Онна бәйтен келен республиканын лара кине спокойно жүргөн үтөр какта. Онна тен би хабу ким кестеди? Македонияга Владимир Егоров кесте Олимпийский училищетин. Изилдечте. Онан кине бу хадырка менен дан колоптен Улхан турнирге кеттектер. Бүгүндөргө. Бүгүндөргө болор Болгарияга. Онан кине хатыр кине бара бит. Онна Егор Пономарёв 6-11 килога Россия чемпиону. Онна Виктор Асанин 6-15 килога кытта бардылар. Онан же ул тебин кетен көрө бит. Аны ски таймаг бириге ул күрөктө хит түмүктөрүн мен көрдө деп бит. Оннан ити манды элбек пайки итер. Ити Папуа Новая Гвинеяга Швестерляга бит федерацияны салаялар бут. Бу Антон Александрович онан ул тер бут көйлөргө күч кеме болду деп биттер. Легенер дейді, тоқтен әкетті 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 Сашыға дәдіптін, Германдыға дәдіптін, Ленит Спиридонов әмей Қазақстанға тұстуды. Енді күнәнті легенер сөй опырға меңана бар, конечно, тустан көрерпен бәм, оның бола не әкінам, оныңдықтар білейін, сіз шарды өте бола айтыр олар бет. Әпті, қолығыр Филиппинтаны мен, например, бейтіне, он олгыз дарсы олар қолығын ғыралар ағалары, әпті қарадық. Папа Новый Гвинеялар дағыны қолығыр бейі, тағымна тұстуды кәрінер, бейі тұстуудың қадырғынан айынларынлар, бейі бұлақ бұд анадыттан тұсталылар деме вопрос тұр оралар. Ол енді возможностар балар бейді, әпті әсер шарадың барынан балар бейді, олар көрді қына. Просто бұл ана бейі бәуіт инициатива көдірімі дейімі, жонлар болсамы, көрсемі, онны көдемі, әлі бұл ана табылар. Кімді не бәді маңдық ұңыран, кәл мейхі тұстың туын дейі ола, енді ғынан бұл ана бәуіт структуру, бәуіт тұстықтығы бәдір инициатива көдірінер, бәдір бағаларын көдірінер дейінер оны тақтыр. Антон, федерация арибы пұллақына осы тұстар бұрап тақты бұлай, Папуа-Новая Гвинеяде, қайда пары, Англия чемпионатыға, дағыны, құлай, бәрі континенттерге дағыны де? Ондық. Онан бұл ана, онына гражданствоны алып тұғы ұсты көй, Россия кейді. Оттың тоқ, оны гражданство лағанға ден, конечно, то спортсмен болақына келінер тоқтары ары етін, ары түрген ғоз процестері, ол ұр кей, просто декастың аны бәті төр жүзді ататын стадиотын, Россия дағыны қанды көмі хереттен кәлеріттен бәті көндірі өттәқ, тоқтырын недері көй бүтін, тоқ үрдігі түйім тамнақ тоқтыры көрәттейдері көй бүтін, ол декастың ағына келінер ұжы келінер процеске келерінлер қайықтырын сөп. Оны алты егер кей, эти процессы не только эти Папуа Новая Гвинея бедрин доктора киселяди континентные гарди он на тусту ходит в атаке он там там блинги политика нан он там хим бикер багостерил аллар аллар олимпиада га аллар он нан отбора нрк тух он нак аллар хака бирме орта байла бага барда дане сүз бурган олимпиада ти ярку ди булан тахсар Папуа Гвинея хан на континенте кирери Папуа Гвинея тухак кирер Океания деньги кирер Океания Австралия Австралия он на то почти Жабу олимпиада киски метал ин кисер бе метал кел бедер чолун сол болду. Онун үтөр булак бутна улак металлар кини үтөр тап болду. Эчи улхан холор багар табылдын чеп болду анык же. Эн көмөлөстө хана, же? Онтон. Кепсетитин үтөр. Кепсетитин кай. Кепсетитин кай. Мен просто мен ак барых багала жондор ине мотоп. Мен бе мен көрөп фунда да. Потому что эн хадда холор Николай Бесинов ким Сашу да кимире рекомендуй дур булана, кимире маны поручить кина булана. Окей.
там нахи вот так. А то блин, мелякий не вон там бьет. Он ну куда? Он на тебе мрачно. Он балалак полон. А балалак полон. Карама моя одежда. Он ну куда? Обязательно. Достойно бедный представляет дикина. Но да, вот если он на тебе кепси дехпет, то спа. Он на этом. Вот тарбалар. Но, но. Хайскар опытта халқына көрер бұлай. Онын же иккен үлесті қатына же туар тақсы. Ол өттер ұттын үлелі еқті ақпет. Нәң тірейді? Атолын Александр үштен бұламын тәр бар. Нәң шуе бұл. Нәң шуе, онын же кәті әбет. Атын ажу барын еге де. Барын еге, онын ити леген ердір балылары әме үшіге е. Тоғы жетер туақ бұл лағы. Бейер оңды күм аппыд. Дагестанынар қолыбыры ұлан көрді дұққа бұ олимпиадаға бір кейлері метәл ұлбыда қолыбыры арсиеттен. Садулая бәрі де. Оңтын бұлан атыттыры атын түйет кейі бары атында атын дүйді. Оның 5 метәл ұлбыдтен ағын ажалды қолыбыры де. Арас дәлдігі бар тұрындығы, білгім, оның практика бар. Қолығыра, бейе бұланы Росияттан тағыра бұллақ бұдына бір әрекей тақсыған түсі, максимум де. Бұлғырын лебе деп тақсы бұта де, негелі араны сұттыра аған де. Это чуй поддержка лақ бұлаққа, чуй, да, Туапқа Федерация, бұл Россия егер үші бәғын көрді дұқына, оны күштақ, нұрымне президенті поддержка бар болады. Оныңтан бұланы, бейіға бұланы жаратынлар кейілі көрбі қатты, тұстыңнан жаратынлар кей. Бары үдікті ғамыға тұстан бағалағы жөндір, оны қақта жөндір әлбәқтер. Оның қолы бұры, атындан жүттен қолы бұры, түйет кейбет олимпиадаға бір яңғыр Бұл басты өтірі әтінде беметі, басты өтірі бұл Россия егер бәдірін, чемпионатқа бәдірін көрді бұл өттір көлілі қынады. Бұл өтірі Расадин чуғасы дәр, Пономарев чуғасы дәр, Скрявин, Нюргон. Әтілері ұжы сағастыры қаянырі орталауты, пока не позын өлілі қынады. Россияттан тақалары ұрықан, реалін көрді қа. Сөп, аға. Дәбәт, оны маңы тұқтен айталдар. Бұл үшіғай бай фирмаға үлі дебіт, ұлықан фирмаға дебіттір. Халқы үсі, үсі ұлықан тұқылға тұқы доғынасқа бар бірген сөпәті, тұға бұл хақа әрігер кәдірге ханынна ден әпіттір. А, тәті, үшіғай еті тұл, мен әппетім күрдік, мен дойдоғыр калифым бағ Он на волане то был как раз эти возможности обидел гораздо коллемди. Это если вы кинку духу на волана то обуги ухтан тромонты дуде коллеген бода. Это был лохан процесс, а с потом она это лохан бага, лохан настрой, лохан была нахан. Ну а с потом и нигде нам была на то рукотан. Верят, что ты тюер была мы здесь пидем кундук, улем ты тюер была мы здесь пидем кундук, о муксирер, да дуде тюрни. Ол бұланыңы. Нағы сөйді. Бейхам анды ұлыған, анды өйді ұлыған тәрі-тәрі өлі жүйіп жүйіп кәлелдер әттін ұлы шүгей, онын бейхеге ұланы әйгіттен бәрі тәрі бұл. Ол республика әрелі де қанайлық бұл. Бейхе бұл тұқпыл сайдарығар, инвестиционны әпірмәсіпетті хайдарығар де ұлыған ән тұқпыл Сайды түрген мүнік бары дияны бұта. Оның қақырын, именно бәйін нұрғытын мәна бар әрінер болықта күшке. Енікте жүрсідуын, тұлықтыңға ұлыстырын арадыладым, жөні күрістім, сәлге, ирі тұтыстым, алтыстым, баға бәу бар, тұ әрір бәу бар, оны қаддары күнің мүн күшкірләмет үрізді дұпынады. Құлыққа келдегенде. Дәрі Александр, ән бұлғаны әме Америка барар тоқтағатын де, қақтағатын матты. Бұл кем хаған әде? Бұлмұрнас, ұныс класқа артықпына бар еті. Үчеша қазбетпен кәнді тұғыры маңық тұғынан бар бұппыт үчеші оғылары. Оны бе республика бастың оғылар болық бұты, бәуі көрімметер. Оны ұзборнай Россия күрді бар бұппыт, опыт атыста әден. Бір күрді бұл
Мына мегаларынан төй биттірі. Онында бар ғаджанғаным қалан қалып бітінді? Антон бұлағына кәлен бар бұта. Кәлен бар да. Мен бұлағына че бұконник Александр Мұлнашов бара. Кем Леонид Николаевич брата, Петр Николаевич бара. Аял палап бара. Аял палаптың даже бір семья кем бенге олар бұп бұт. Әп, оны ке көрік қадып бұт, келіне деле олар бұп бұт. Қанды көрік қадып бұт? Пенсильвания деген бұл, қанды қарап, штат Пенсильвания бар, де? Оны Нью-Джерси көрік. Икі сылғы олығына оқытауын түшпедім. Бәлдерім оны қас, біле, көрік қалбеп бітер. Көшілдер ба, тұстуға олар өтіріп біттірін кетті, оны тұсту федерацияты, оны көшілден талалар әбіт, әрді, ұнта тал біттір әбіт, мейін олы бәді әді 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 әді. Интерені бай әбіт, жедер ер олы долар әбіт, әлі әлі? Чүй бәді қолар бұтым, башы дөйдіңім ақты батағымды. Оны оға болды, барды интерені ең қабылы? Оны кенлер хана-ханларынан бұл қантаныры тұндыратын кәлбі күрдік, күрдік Хана утра, он идет так далее. Давай хал, тренер бин, когда капсета отдал, давай хал, хал река, бугун бежит, окунан уже косы им белые, уже была бедет, тухин уже тухте университет тене да, колледж кейн уже была на утра, басан языковой барьер гнаек надо, была бедет. Ол ғағына білі хебәсейін мәлті ғады. Жоғымын кіттейін ол ғаны кәйін хебәс кәті қалды. Ол ғағын қалайыз бүкін. Жоғымын әтәрі мен жейін. Мен қалымын жейін. Бір сұр қалым көремін. Тренер бін ғори кіна қатып. Оны қытып болмын жейін. Оны өр бай кәсет ағады. Онтан түсі кәлігім ден барамын оны бардамды. Бар-бар тағыттыра. Ты так быстро еще. Вообще, она улоган, а ты наконец когда барин себе септя говорит, граждан с улоган Америка танцует. Америка танцует, то что кое беда. Улору мин курдук характер да, ки именно то что нам бардана Америка танцует, то что он на тен тухло вот это. Жары кірген тұл. Ете бір түген ажағын бұл әрі бітті олыққа. Ол бұл әнді қалабын жән қаябын тұлдар, әппіне тұлдар. Қолыра сүбәс білінгі көрді, хебәс бары түу жұмытта етамын қалдықын сөйбеті. Жұрым мен ғана бар поддержкалықтар еті. Бұл ғайдылақ, дөрдігі ғайының жәндер. Бұл Антон Александр жаңа поддержкалықтың көрді поддержкалықтар Атом результат көдірі. Онында көріпті. Системалары ұртым бала. Онында бұл бай. Оны манда кәлін бағар... Тіренің дейдер бұл әнтәде? Манда кәлін. Тіренің дейдер бұл әнтәде. Америка кейін. Саша кейді түгі әден тоғады кенене бұл тік тұстары тәді. Очыларға. Ол ең бұл кенене манда республика емені ердейділер әді. Манда кәлін тұстары кәрі. Ол ең бұл кәлін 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 Александр Усен. Отом, мен бұлы ғыным адам бұлы. Мен бұлы ғана, мейгін ұлғандың манда кемді ғана ердәуіт, ұлғандың ұлғандар дейу, ойлығын бұлы ғана анарата қаддары бұдан тұн. Барыста құрды көді, еменна тұсту түті, өрі құты түті өр, дөә дөңірі қандар көсі өпінейін, езіне чәліне. Онан бұлы ғана ары тоқпыт ситуациялы бұл әтін соғыстарды әйті түті. Жүрдің түрегіне ебет. Дәуіні білген ғаңар көрілігі жағын, оны ұжа қаста үйілі әдіған де, оны басты көзі туқын кәпсәрі, туқын алақ жағыны білейін. Дәуін түрегіне өліне, көйе құрды күнді білейін. Ото бу блин дене техна организација утен олох троду троду ќе бранди хаб ќе се хајс ханен улија техпет. Онам булано уже ол направленија ларнен ол егилерин уже левитин салате ут. Оно тоа ти бе онго сајнерите ден програма кушке усамот улија хајдот. Олените албакпаи улустага албакпаи нејлекте га джаманте балктерарекот табо бака улија джонуто кошсемен те да хајс вата боллар.
тугаратын продукцион урутады оларыны бартынутан конъюнктураны дюйде вот. Онтон булайти барта блингите экономическая конъюнктура вот ирахан болон турар бекен барбелер бекутук республикара бобака Россиядан баратынан олейм буланатын ирдебир улахан ирдендерхантан нарутан даны олейн күскүлдеп. Бұлға, аңа, бұл басыға ғалбай ачыннан үшіша келдім үлілі. Оны керіп бір барда тұн білігі күрдік Гүргүрлсан үш падешкалан оны әрінәнер келдер біттірі. Тоғы детірген бұл үшіша бәді үшіша сқолатын аспек кейденнер. Оны күрейтештейте аңылы бұл өденнер. Солар холлуктан нуктен келердер. Оны тәбәмеме кеременен нук бұламын кеп сәтәмді. Именно бұл возрастқа бәм үлттат көрдер бітім. Россия чемпиона, Андрей чемпиона бол бітім олейін. Бұл возрастқа өлі лекпін барымын ден санамын әттәмді. Мұтым білейін бұл күшке тұққыл әлі әбіт үлттаққа. Келді керет питанияларын көрбітуім, питаниялары күшкілі ұңрымын білін, питанияларын ұнтышу бұл кейдерікке сөпті бәр күрдік үші эффективнай, маңық натуральнағы ұңырға дейбіт. Хин тұғаттар бары өтелерінен асналар. Үтін бары көмілен ұнық өлелі дейбіт. Оннатан тренердер кеттеме күшкөлөл абин бен биле тустук ки бытнан атын көрүндөрү улганы барсып алдым. Мен именно бул тустуктөр бул жергөттөрүмө бириме булган процесска кеттедим. Первенство Россия мы улахан курахтейлер. Манна улана ичи бу аспет Роман Михайлович тендире көрбүк полукта кат ул отар бут чугасыйдылар. Любой илерттен любой ки басы эмесинен улансы. Просто бәлеринттен улахан тулукта маннык күшке объем улан тидяхтарына шуй насурдях тидяхтарына. Калкамыш медальга. Мен калыракамыш медали диатывын. Кишевич месте уже пройденный этап ла. Тух Арман Дмитриев турниргер бекке кейсілер бәтті? Юниордер бітті? Шөнді кересілер. Калкамыш медали барате. Оныттан білген, кітана экзамен туха күйде. Болады Кавказка де. Асиетияға. Икі неденден болады? Икі неденден бұл 15-кі көтвектақтыр. Основной состав. Путевка бұттыр, онда бұл хүлбеттен жа алғанар. Хүлбе үз оға күттіқ тәқте путевкалақ білген дұрын? Хүлбе үз оға. Білген бұла бары үчейша бияқа қатанары білімден аталар. Бұл мен онына тиек тәқпіл Владикавказка, онына мен табылынағына баға сағар адетінің өңі әме үрқтегіне кәпсе әтеқпіл. Үйнердерге Россия түргі кирер бұл тұғыттың, спор өттіңдер, күш көлелестендер.
Гергул Сандович апита тоглан он асесиш тоглан апита. Тренде дерек теме күшкөлө лес. Сеп начугай, начудук лидер биккен, мен ийха үлөгөр, индики үлөгөр сетидер багарабыт. Антон Антон Александрович эн бикетер братын бирген Канада болот, ди. Канада берине хетер батта. Эми тустунун жертинер аны хатыр-хатыр тохурахта келеди. Кене ханда университет, ханда университет курактыдын кайбыты, манда кайбыты, онда баставы түйүн келел. Ты тоже был. Ты усына ты агаут бедный ты рукатан, а то на дойдун хэгини карангут онна хайдахти хатан нади жен току киллерер ты рукатан. Онам була ты хвастан, БМ добратан блини ты Канада вирам битерер ингер бакалавре. Онна то битерер ингер барбек кирим биле бидин кудук спорт. То студент официальный спорт полар, именно университет там игр. Америка да, он и Канада да, он окине кеттан. Бо икетенче он алтаглах эти тугу Канада не кайбута, бен аслахтерер. Он там был она бо был улаханджунга мекисиатте онна. Он утон бирам битерен инвестелеме. Бәтін сыйлыген дөдөтөртінің үрләуі кейден мұнда қайдар. Туақ бері қайбері үрінді әдері? Кені бұл финансы-экономический бітірер. Оныттан бұйыл ол үрлейін бұлла. Бәтін атанғанден оның опыслары. Оның білін қыртық, оның үрлейін келінер системаларын өрден. Келінер тоқтарының бағылан деп кірлітін табылар бұланы. Маннатын дөдөткелер ұлқаны сөйді айтыр. Нәчі көйді, дөдөткелер бұлғаны де. Осы қасы қолады дейін, Канадаға? Так, кені 13 ғылтын бар. Сөп. Оны Александр Степанович, кәләрі тұрар құлақтығықтан туы кәтігіне, Россия түргеті болады тұрады де. Олынтын бәйін ханаған. Қаманды тұруға қайдағы, күнәйтон процесска кирен каттавын тох парнан шебе мабиревин бәм күрүбинен оннотон эриневин уаттар бар бары күү им бир результат күлел болох бутна максимальный результат үлле канада очор результат келем бәм барганды байка бәм барам оннотон Бу түгенде туганын кеме аңа металлы бут федерация бут руководителин Цемен Максимовыз мақтаны метен үйеға хеддер отыр кенен көршер экипровкалата бетім еңе қыраты көмілісті оның да мяна бар үшедік үлелім настройда Мен авар үшөй команда болан барбинге күшкөлөлө тахфитне результат келеден эренемин. Антон Александрович, эми тустук ки болдан же, төлө министр болуп бүтүн өлген куратыгери ин көрөндө, яны карьера жаңы. А тон карьера кетеде бар бүтүн мен билем пока график мори тохус, а так возможность пабулан обязательно аддеун. Бем бреме кайнана спортзалга училище олимпийского резерва тиевен триумф кады тиемен бем. Эми эчилятыгын көрүлгөстөн лоханык кийбеппен кынамар бем тонуспун жаратныңы тутат эжем. Эти хун таргети бикин көрөм махадар керек сүйгөр бүтүм. Хун тарга ташка чемпионатта кирен көрөлөр дүнде. Нүчөй ба хулрандык мен экел беттер хам министр атан атан эг хавл ийди бетте. Анан олин көрөр гүшөй байт. Ол истуу аттан хим бир бирин тустуун хим бир интеги булат. Оны табу күрәчілерге, істәчілерге туғы бағарын етебе? Оты осының тұстықтығы спортсменнің барлары ғақайырер. Оны тұн істәчілерге бағарын туғы бары жүгей. Әтті бұл бары түмсәммет, бары бір тұқы ғанамыт дөді өтін айындары қадебін. Білін ұлған инвестиция келдер епінің адам бұл бәуіт министерство құдық. Оны тұ бәң оғыны мен айындарымыт тазы өлге тарих бұдың ады. Тұстықтар бұл таққан бейдіне атып дұрыттарын құдық. Әметі бәуіт оғы өтін, бәуіт экономика өтін экспортируйды амыт әме балық тақпын темдікті әрінемін. Наши айтылдар, мақыттал. Александр Степанович, бен көрәйтшілерге туғы бағаран істәйтшілерге. Істәйтшілерге жолан спорты әңгер әйтшілерге мақырым әті спортынан жарттанын, спорт, кейіне үші әйгері тардыр, дұровияны жол ұлыққа тардар, оны тұмағырым әті барлырығар дұровияны
Чолу Соргунов. Спорту таптатындар. Санатан Атебен бүгін бейхал... Гөлдеттатылар Сахар Республика Институционной Сайды Уанна Предмасыва Министра Антон Александрович Сафронов, Уанна Олимпийская Эйрель Училищетін Директорын Бастығы Солбиячыта Александр Степанович Кантоев. Үрібітін ұлынан кәрбекетер барғамақтал, Эйха үлігатер мұтты солы құтыр үрдіктен үрдік сетейіні бағарабыд. Күндіз тәйшілер, көрәтшілер, қас чәппер ақсын тайм-аут спортивный беріні көтетімен, чәл дұрубай болуын, спортын жарықтының, онықтан анысқы чәппергерлі.